Mu kiganiro ishiramwe Bantu Boy Entertainment ryahaye abamenyeshamakuru aho turi mu nzu yahariwe iryo shirahamwe rihimbaje imyaka igera kuri 5 iheze bariko barakora. Mugani Desire benshi bazi kuri Big Fizzo arongoye Bantu Boy Entertainment arashima ku ntambwe bagezeko. Anniversaire ya Bantu Boy tumaze imyaka 5 turiko turakora, tukaba twishimiye kuri urugendo rw'imyaka 5 tumazemo. Nibaza yuko hari amalebo menshi yakoze mugabo ntiyabandanije. Nukuri intumbero yacu ya Bantu Boy intumbero yo guteza umuziki w'i Burundi imbere, intumbero yo guteza abo bari muri Bantu Boy cyane n'abandi batari muri Bantu Boy kenshi ngira muhora mubona tubasupportinga tu nuko twebwe nuko twubona yuko Burundi bugera imbere tubicishije mu muziki. Big Fizzo akamenyesha ko kubw'ihangiro bihaye ryo guteza imbere umuziki ndundi bariko barategura gushira isamirizi hamwe n'imbonesha kure bizofasha abanyempano gushikana ibikorwa vyabo kure. Shaka kugura televiziyo na radio mu ntumbero nyene gufasha gupromotinga umuziki ndundi 100% umuziki ndundi yo kugirane nabajya abana bataba promoting abandi babanza kubasaba 10,000 je sais pas quoi nabonye bazorenkeraho chance yo kuvuza. Ishiramwe Bantu Boy Entertainment bakaba bazotunganya ku igenekezo rya 16 Kigarama uyu mwaka uruganda ruzohuza abanyempano batandukanye ku nyigisho zerekeye umwuga bakora.